ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teseryeta yu ita alawas na pauluan. Kwentas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apoy abinay am ngay nuwidro na dya tao ti dakalagatan ti kumpanya tayo. Inala na lang ti share na ti kumpanya, papa. Adday din tinispal ko na dakalagatan. Iso nga awanon ti share na ti kumpanya. Di yamot ngamin imbaga, papa. Kinitampay ko mga mo na nagiti records. Sakbay ngay manugot ka ngay ruwar na ti share na. Di mo among aramaten ti utek mo. Sorry, papa. Diyak ka maakas na. Lalaka ti mangibaga iti sorry. Oh, nakalagatan ti pukaw ti kumpanya. Babawi kon, anang ipamanage ken ka ti kumpanya. Ikan na kumapay ti may sagundaway, papa. Patarayam lang tatilugan. Kumpurmi ti pangiturungam. Ha? Boss, sa dino kumangay ti papananta? Patarayam latan. Kumpurmi ti maturong ta. Kaya't ko nga iliwliwag ti madya na pasamak iti kumpanya nga impyar ni papakanyak. Agturong tangaro iti igit ti baybay, boss. Barang agkalma ti panunot yo, numaki tayo tinalawa at aaw. Sige. Basta patarayam latan tilugan. Uray adayo ti madanon ta. Un boss, ibagayo latan magsubli tayon. Sayang lang tigkasulinan no kastoy. Basta masayar tirik nana. Agpataray tilugan. Ngawan matmasno papapanan na. Insan, nakalidliday ka manan ang naggapu iti pagadalan nyo. Apay ka di manan. Pinagungtanak manan dya maestrami. Tawan ka no ti impas ko a project ko. Manipod awan da tatang kananang, gapo iti dayjay nga aksidente. Kastuyan ti mapaspasamak kanyak. Awan aramata kidya pagadalan. Ladingitak no di ka matulungan Tatultulungak mat ngamin dagiti kakabsat ko nga agad-adal. Amumat, may saak lang mat aserbidora iti restaurant. Maawatan ka. Dakkel ayamanak. Tapi nalubusan da kadagiti dadakkel mo. Ang makipagyan kanyak dito'y basit abalay mi dito'y igid ti syudad. Wen tapno adda kadwam. Kan as-asidag apag naag-amapan iti ayan ti trabaho. Imay ka din ni salod dito'y manag? Imay itay, sir. Nakita ka nagsauda kin ni papayaw. Idikwan, pimanaw mo lang. Anyaman nga tan tinagsaritaan da ka ni papa. Kasla dinamag na no napanam. Kat imbaga ni Sir Adina mo. Pimanaw ni Madam Salud anak kami suot. No apaya kanayon nga umay dito'y dadya tao. Kanayon nga umay Taiso ka nga rod ti intulag da ngagbalin nga asawa yo, sir. Pagayatan lang ni papa nga ipaasawa da kanyak di anak ti gayam na. Mayat met dadya salod. No kasta, saan yung ay-ayatin ni Madam Salud, sir? Ni papa ti mangayat ken kuana manang. Agkasapulan da iti para dalos iti sanga ti restaurant a pagtrab-trabahwag. Saan ka di? At ipagtrab-trabahwam a restaurant? Kat sangamat laang ti hotel iti nga to ti restaurant, insan? Wen, insan. May sa atao ti akin ko kwa iti restaurant kan hotel. Restaurant iti basement. Idinto ta hotel mat iti nga to. Adda pa'y diskwan iti sabali manan apasat ti basement. Siyak salangan ti sarak mo a para dalos iti restaurant. Kasano nga iti panagadal mo? Mababainak, no adda ipapaaramid da project. Saan ko maaramid, tawan kwartak. Agtramaho aklaangan. Di, ingka nga ron agpa-interview. Masapul ngamin nga adda pa'y interview na. Para dalos laang, adda pa'y interview na.
Ada maangay a selebrasyon ni kabarbaro apasdek ni kumpare nga ama ni Salon. Masapol nga adda tayo dyan, Rami, Jeffrey. Masapol ka di pa yung umayak, papa. Kat adda kayo matan. Le, masapol nga adda kayo dyan. Ipakitam ka ni kumpare anapudno ka iti anak da ani Salon. Awan ka di ti karbengak amang pili. No asino ti agbalin akatakunay-nay ko iti biyag, papa. Alya pa lang ti sapulam. Adda mabalin da Salon. Gayem ko pa iti amana. Agayem kayo latamat iti amana. Nga oray saan kami ngagkatuluyan iti anak na, papa. Di na kipabayin, sika Jeffrey. Apay nga rod, pinalubusam anat naturog ni Salon iti kwartom iti kalabas. Hello, Salud. Sika maggayam dayta. Kumusta kan? Nabayag adita nagkita? Imisam ka. Madlaw ko ang mapilpilitan ka nga umisam, amiga. Nagsinaay ka pa'y. Oh, apay ka di. Ni ngamin Jeffrey a fiancé. Madlaw ko alumamlami isan kanya. Di ka di nataar nga tawid iti may sa kumpanya. Diti lugar tayo? Wan nga rod. No mapanak iti mansyon da, ibagada nga awan ka no. Diyak amo no papapanan na. Apay adi mo awagan nga umuna. Sakbay amapan kay iti mansyon da. Wan nga paiso. Ngam adda dagiti panawan nga awaga. Kat madlaw ko asaan ang magaganan ang makisarita kanya. Sofia, kumusta nga iti interview? Mangrugi ak ka no inton Lunes insan. Nasayat nga ron no kasta. Addan ton trabaho. Wan nga rod insan. Kamaudyanan na. Agtrabaho ak matlaangan. Selebraran ta nga ron ti kaaddan ti trabaho, insan. Intaman mo't padasan ti agpalpaliwa iti disco iti asidag ti pagtrabaho. Diyak pa'y napnapan iti disco house insan. Sa maysa, awan kwartak. Di, syak ti taya. Italaang matapadasan ta ti sumrak iti disco house. Anya nga ti itsura na ti disco house. Iso nga rod amapanta. Tapno makita ta no an ti itsura ti kunada a disco house. Kastoy gayam ti disco house. Ada agsalsala. Kan ada pa'y aging inom. Wan nga ron. Intaag to gaw ijay suli. Awan unay ti tao ijay. Ada basit alamiseta ijay. Ijay ti papananta. Mayat nga agpaiso ijay. Tawan unay ti tao. At tayo pa'y diti pagsasalaan da. Anyamat da ito'y nangawisam kanyak insan. Enjoyan talaktan ti agdangag iti music. Kat agbuya kadag iti agsala. Kastoy gayam dito eh. Oh, kita mo. Mapanda mangala iti drinks day. Japan nakabar dito eh. Inakman mat mangala iti ladies drink. Tapadasan ta ti uminom. Uray basit laang. No da kayo di kagasat ka ni Jeffrey. Swertem. Nataar lang nga rodan. Bak nang pay. Jack ipalubo sa mapayak kan kwa na. Ay ayatek ni Jeffrey. Rumbang laang. Ikagumaam ada kayo ado at katuluyan. Tulungan nakman, no kasano ang matagikwak ni Jeffrey? Saan ka ngagdanag, amiga? Ado ti pamuspusan. Tapno matagikwa kan agbaligi ka ni Jeffrey. Agyaman ak unay kan ka, amiga. Iso nga itapay laang, ag-blowout kan, takukwang tulaang ni Jeffrey. Sofia! Apa yan? Kasla maulaw ka matan. Jack man mo, nagsakit ti ulo. Kaya't ko ti agid da. Inak ibaga iti maysa nga amamok at trabahador dita hotel, ta itulod da ka iti maysa kwarto. Alaman nga ron, nagdagsa na talaga ti panagiriknak iti ulog. Maulawa ka talaga. Nagdagsan dagiti sakak. Jesus. Agrikos ti panagkitak. Anya ka ti dya ininom ta. Tsaka mo,
Mabit lang nga Roda. Urayan na kami dito ay. Apay kastoy. Kasla, jak makatakdar. Anta nga ta na ilaok, iti ininom ko. Mabantaman pa iti may sa disco pub. Kayat ko ti manglipat. Jak pa'y kayat ti agawin. Da kayo ti makam mo, boss. Pagiso. Dandanita iti may sa diskwan. Nabaya jak napnapan iti disco house. Intabas ito minom. Ngayon, ang mga nudyak tumakapaneho no makainumak, boss. Mabalintamat ti maturog iti hotel. Adamat hotel iti papananta a disco house. Ala, intakit din. Ibati mong tilugan iti parking lot. Good, boss. Mangsenyas ka iti umay mangyag iti drinks. Taipan na ijay pang VIP a table. Ariglado, boss. Urayin naklangan ni Jay. Sige, pumuna ako ni Jay. Sumaruno ka. Apama na may bagam ti drinks ta, ha? Iyag da ijay VIP table. Ariglado, boss. At na nagpinta sa babae iti suli. Kasla maditirik na na. Apay nagmaymay sa. Boss. Sa balit ipanang mingming yu itinayja babae, napintasan ka day. Nay, at da babae kan lalaki nga imasidag kan ko na. Kat tinulungan da ngayon ruwar. Mabit lang, boss. Rumwarak pa'y biit. Ti ka di babae ti sinurot ni Koryo. Apay nga ta. Insan, dito'y akwarto ti pagturugam ha. Sumarunong kanto inton bigat nga agawid. Panawan na ka di dito'y hotel. Kwa ngamin insan, malagip ko asaan ko nga inkandado ti balay idi ada sinublik. Ay, ang mga nada sumrak nga agtatakaw. Delikado. Sige nga, Rod. Diyak ka talaga kabalan. Diyak ko makayat ti maturog dito'y hotel. O sige, pasensya ka, tapanawan ka talaga. Apaman ang makaunag ka. Ilak mo di taunag, ha? Taagawid akmatan. Sige, insan. Kat agyaman na. Nagkapam ka ni. Apay rin ka. Sinurot mong samat tinapinta sa babae. Ubing pa'y na jay. Boss, napintas na dyan babae. Saan ka day? Wan nga ron. Inyawid ng samat. Takasla maditirik na na. Kwa, boss. Impanda iti kasit gan ak kwarto da ito'y hotel. Kasta ka ni. Anya nga ta tinagan tinapinta sa babae. Kaya't mo ka di ama-ama mo, boss. Dumtang to day tagon daway. Loko. Kasano ko ma? Ala, uminom takit din. Itamam pa'y nga ibaga na napintas ka no day dya babae. Diyak pa'y nangag nga imbaga na napintas ni Ma'am Salud. Sa bagay, at pa'y sumat namin. Sana napintas ni Ma'am Salud? Adda nga ta inlaok na itininom ko. Sabalin sama tintad da kanyak. Makatorturog ako. Permia bartakyo, boss. Hinakag pa-reserve iti kwarto pagturugan nyo. Makamo ka. Diyak samat kan amo tilaod kan daya. Alaman ka diti wallet ko. Tayin ka nga rod agpa-reserve. Sige, boss. Panawon kayo, pay. Katulag ko man git DJ lalaki ang nakitak. Anang tulong iti DJ babae. DJ mo ta kwarto ti pangipanakkan ni boss. Ikak iti kwarta DJ tao. Nalakalaang to nga irasunan. Tagpadadah anabartek. Hala, boss. Umunag kayo na iti kwarto. Dita kwarto ti pagturugan nyo. Kaya't mapanak mat iti sabali a kwarto.
Sige. Ang masapat araw mo rin itong bigat. Importante taramidag. Ha? Ang boss, masapa kayo nga tayong ton bigat? Apay kumasan. Ha? Apay sa balit irungid mo. Ha? Makita no masapa kayo, boss. Kaano pa yan aladawa kiti trabaho? Nang rona no da importante nga aramidag. Sa bagay. Wan matkit di, boss. Nagloko naggoryo. Isumot lagayam nga grungrungiit. Tadamat gayam babae a pinaunanan iti kwarto. Nakaida nakatalikod. Nakaturog samat. Idabag ti silaw. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggan, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas napan iti diskuan da Sofia kan Estela. Nabartak nga rod ni Sofia isu nga impan ti kasinsin na iti kwarto ti hotel. Iti daytamot la kanito, impan ni Goryo ni Jeffrey iti kwarto, ngayan ni Sofia. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas na pauluhan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagloko na Goryo. Isumot lagayam nga grungrungiit. Tadagayam babae a pinaunanan iti kwarto. Nakaida, nakatalikod. Nakaturog samat. Idabag ti silaw. Ita. Agindak iti abay ti babae. Nakaturog samat. Saan nga kutkuti? Uy, nasapa kayo man gaya marimwar iti kwarto, boss. Loko ka talaga. Madamot babae iyaunag. Nga mas dawak. Tapay kasla di na amo ti mapaspasamak. Kasla pinaturog da. Anyang iti napasamak, boss. Amo man nabartekak. Saan narumbang ko mati napasamak? Boss, nakitam ka ditiro pa na. DJ ababae, tay nakita tay dirabi anabartek. Loko ka talaga. Nakonsensya ak edi nakariingak. Isa nangiparabawak iti medyo dakkalagata di tinamisahan. Sakbayarin mo arak. Nakita na ka, boss. Dinardaras ko tirimwar. Nakaturog pa itay. Intan, tadyay appointment ko. Ang mga numaladawak. Tagtagainap ko kaditi na pasamak. Kasla damat kaduak alalaki idirabi. Aday naramid na kanyak. Nga, jakmat kabalan alabanan. Tanakapsot tiriknag. Apay nga takas jay. Darasak ti mapaniti banyo. Taagdi gusak. Sakbay nga agawid ak. Adalakit di madyan na pasamak kanyag. Darasak ti agdigos. Tapumanawak dito Tamang ano agsubli ti lalaki.
Ada balitok akwentas iti katre. Ada nakaukit anagan. Kita akman. J. Javier. Kaawatan a J. Javier, tinagan tinakikaid na kanyak idirabi. Adapay korta nga imbati na iti lamiseta. Kaya't kadi asawan da ito binayadan na't inaramid na kanyak. Baknang siguro ti lalaki. Ta medyo dakkel ti imbati na agatan. Awan ni Jeffrey, napanan na ka di. Nakita mo't ana sa parin mo, sir. Kaslaim may laang nagdigos kan nagsukat sa pimanaw. Napanan na nga tayo di rabi. Ha? Kwa, sir. Saan nga tanga ijay ayan ni Ma'am Salod? Ha? Ay, nasayat met no napanijay. Mga no, umay man na nagdamag dito no ayan ni Jeffrey. Kasano, no saan akayat ni Sir Jeffrey ni Ma'am Salod, sir? Apay ko ma, di na kayat. Anya pala ti sapulan na. Babae, ang mamirmiraot, kasta ka na eh. Insan, apay akas tatilangham. Nagsangsangit ka kadi? Ada na po utang alalaki ang nakikaid na kanyag. Ngam awan na aramidak. Tapay adyak malabanan. Nakapsot tirik nahag. Jesus, apo. Di mo kadi nairupaan? Saan? Tanaydap ti silaw. Basta amok nga damadian na pasamak kanyag. Kasano nga'y amaamuan? No asino tinasao alalaki? Ada na bati iti katria kwentas. Balitok samat da ito Kitakman? At ada na kaukit anagan. J. Javier. Kumusta ti relasyon nyo iti fiancé? Ay, kas de latta amiga. Nalami islata. Isorong man di ko na maapamuspusan tapno ikalay sana kon. Kasi ti aramidam, mapan kay juman siyanda. Agyan kay Jay. Aging ga asamangpat. Kayat mo asawan? Sa anak ka pumanaw ijay no awan pay ni Jeffrey? Correct. Kasano amatagi ko no pumanaw kamot ijay nga awan ni Jeffrey? Mayat sa agpaiso. Nung amin awan ni Jeff ijay mansyon, pumanawak mo tadagos. Tapno maamuam, nada sa bali a babae akachat na, libasam nga isink, ti cellphone na, iti cellphone mo. Sink? Kasano? Isuro ka, no di mo pay mo. No adda agchat kan ko na, ma-receive mo mat. Aramatam ti telegram, iti cellphone nyo adwa. Adda ka dito mansyon? Adda ka di bagam mo no masapol mo? Mairiwak laang mat. Maturog ak dito'y mansyon. Anya nga oras sa simangput ka? May isang orasan tinapalabas. Kunak nga ron no saan ka na sumangpat. One meeting, wano appointment ko ita. Kasta ka di? Husto nga ron tiyo umay ko. Ta free ka ita. Nakita mo ka din no adda dito yung mansyon ni Papa? Diyak mo't nakita. Dagiti lang katulong tinakitak. Sige, umuna akon iti kwartom. Taag shower akpay. Napanan ni Ma'am Salud ijay kwarto yo, sir. Sa anak ko mapaya sumber ki jay. Ngam, adda ti cellphone kan laptop ko, manang. Amok asaan mo akayat ni Ma'am Salud. Ang kasano, kaadamot din napasama kada kayo, sir. Tsaka mo, jak mabalin na sa lungasingan ni Papa. Amin nga ibagana kat lintag dito mansyon. Kasta kayo ka di ababak nang, sir? Noan niya ti ibaga ti ama, kat iso ti masurawt, uray may papan kan ayat? Nasyak ti adda putot na. Itad ko kenkwana ti waya-wayang agpili iti ayatan na manang. Dayta ti maiparbeng, sir. Saan ko maadiktaran ti anak? No may papan kan ayat? O anya,
Naisync mo ka din ti cellphone mo, iti cellphone ni Jeffrey? Wan, ngam awan mo, ti makitak nga agchat kan kwa na. No awan makitam, kaawatan na nga awan nga ro ti sabali ang babae iti biyag na. Apay nga rod, anatamnay kanya. No saan nga epektibo ti imbagak nga aramidam? Sabali nga ro awangas ti aramidam. Anya ka di manan ti aramidag, amiga. Adamanen ammo ka pamuspusan, amiga. Masigurado ka mayat daytoy nga ibagakan ka. Ala, ibagam nga rodan, ta aramidag mat adagos. Insan, balitok samat daytoy a kwintas. Nangina siguro daytoy. Amangan nunagan ti lalaki dayta. Idulin ko daytoy a kwentas. Amangan no adan tumang sapol iti daytoy. No asino man ti mangsapol iti dayta a kwintas. Kaawatan na nga iso tinakikaidaken ka idirabii. Ha? Wan nga agpaiso. Manipod ita. Saan akon nga ginom iti nasangar, ta iso tinakaisagmakak. Insan, pakawanan nak Jak ammo, akasta ti mapagteng mo. Saan mo matabasol tinapasamak, insan? Daksang gasa takla siguro. Jak mat mabalin ti agdarom, tawan mat aramatak. Idulin mo ti imbati na akwarta ako nam. Para iti masakbayam. Ita ti umuna nga aldaw ti panagtrabahom. Saan ka di? Wen insan, agurnungak iti kwartak. Tadyak laam mo no agbayag da ito yung trabaho. Siyak, nabayag akon nga agtrab-trabaho. Angam, awan pa'y urnong ko. Tamapmapan mat amin kadagiti kakabsat ko. Sana bale, tainton ka sa pulam titulong. Katulungan na kantumat, insan. Sapay ko ma, insan. Ay, ipapaay ko amin kadakwada ti sapul ko. Nalabit, di da kantumat imutan, no si kantumat yag kasapulan. Sapay ko ma, insan. O sige, inta nga rod ag trabahon. Tapno saan ta amala daw. Boss, apay ka di amadlaw ko. At dagundaway, akasla na unag ti pampanunutan yaw. No daduma, malaglagip ko ti babae ti disco house. Nakayawan kayo kadikan kwa na, boss. Makitak nga tapay na diya babae. Kasano nga ta? Ang mga nuag sublimanan ni J. Disco House, boss. Padasan taman ti mapantumanan ijay. Ti pagsidawak. Ubing nga da ijay. Kan apay at di man lang nagkitakit, idiaday naramit ko kinkwana. Kinasauyo ka di, boss? Kinasaok. Ngam saan na sumungsungpat. Kaslawan mang mangig na. Jak maawatan. Kaslan nakapsut unay. Gaputan na barte kak. Jak nakasaw iti usto. Makon-konsensya akpay kit din. Apay ama ikulkulang ka. Adda ka di parikot iti trabaho? Ay, jak manam mo. Iti pa naglabas ti aldaw. Kasla aglaladutak. Kasla jak kayat ti aggunay. Adda ka di sakit mo? Apay ngay akas ta ti mariknam? Jak nga rod maawatan, insan. Saan nga ta? Agaputa kanayon ko ang malagip ti napasamak kanyak ijay hotel. Ay, insan, nagbinulan ka kadi? Manipod iti dayjay arabi Saan nga tang agdadagsanak? Ay, adda posibilidad na akasta, insan. Anya, agsikugak ka di nga awan asawak.
Saan pa'y kuma? Kasano kaminto nga agina? Awan ka dila ta makita mga agchat ka ni Jeffrey? Awan, nga magtultuloy ang nalamiis kanya. Kasla mapilpilitan laan. Madingarod day ta. Amangan kit din sana matuloy ti kalay sayo, amiga. Saan ang mabalin? Para kanyak laang ni Jeffrey. Ngam, kunamat ang nalamiis kan ka. Anya ti Ramida, tapno mapilitan ang mangikalay sa kanyak. Iti kastoy nga isingasing ko kan ka. Masiguradok amayaten ang mangikalay sa kan ka. Ibagam nga rodadagos, amiga. Ay, bayag mun aya mangibaga, kat magagara na kun apa ikalay sa kan ni Jeffrey. Lailuwam nga umuna. Sakbay nga ibagam, masikog ka. Itay tapay lang dito eh. Ngam, di tamat makita tinasawa babae. Boss. Agpag naak iti suli, tama nga lumakitak day di a babae. Alaman nga ron. Kampay di. Mapanak agsalay di dancing floor. Tapno makitak ti aglawlaw, no adda ti nakatugaw iti igid. Namin anutan nga imay dito eh. Ngam, awan na tamad. Makita tantumot lang day di a balasang, boss. Nailat ti lubong ako nada. Mamati ka mat, anailot ti lubong. Kat na naglawa. Kwa, boss. Saan taga di pa'y nga gawid? Awan mo ti sapsapulan ta dito eh. Anya? Ibagak ama sikugak, amiga? Dayta ti ultimo apamuspusan. Ibagam nga imot mo ti agbalin nga anak yo. Mayat sangag paiso. Ngam, kasano, numaduktalan na sa anak gayam ama sikog? Nalakalaang nga irasonan dayta. Di, kalpasan ti kalay sayo. Oh, di ibagam anargrag. Mayat ti imbagam, amiga. Magustuak. Imposible adinak pala ikalaysa no maamuan na ang masikugak kampay idi. Dayta ti inaramid ko kanila kay ko. Iso nga inkalay sanak adagos. Day tamot nga rod ti aramidan. Tapno matagikwak ni Jeffrey Javier. Imbag kasing mangpot ka, Jeff. Ada na patag na ipadamag ko kan ka. Masiguradok ang maragsakan ka. Anya ka diti padamag mo. Pakaragsakak nga ta. Masigurado nga oray ni Papam kat maragsakan mat. No maamuan na ti ipadamag ko ako na, Jeff. Ibagam nga rodan. Tadda importante apapana kita. Papanam ka di manan kat malaman. Nakakompromiso akit imay sa transaksyon ti negosyo. Kasta ka di? Kaya't ko nga ibaga, amay sakan nga ama. Anya? Ulitan man timbagam. Anya ti kahit mo asawan? Agdadagsanak, Jeff. Umuna abunga ti ayan-ayat ta daytoy imot ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo ita alawas ang napuluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maladingitan unay ni Sofia, idinarikna ng addamadi na pasama kankwana. Nakita na tinabati ni Jeffrey abalitok akwentas, nga adda nakaukit anagan,
Ajay Javier. Atapan na nga rod, aday to'y tinakikaiddakan kuana. Iti sabali abangir, ingkagumaan ni Salud nga ikalay sa kuma ni Jeffrey. Isu ang nagpamarang ama sikog. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Kwentas, dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Anya, ulit man ti imbagam. Anya ti kayat mo asawan. Agdadagsanak, Jeff. Umuna abunga ti ayan-ayat ta dayto imot ko. Pudno ka di ti ibagbagam. Pudno launay. May sakan nga ama, idinto ta may saak maten nga ina. Kasladyak mamati iti ibagbagam. Apay ko maasan ka mamati. Masapol nga agkalay satan, sakbay at dumakkel ti tiyan ko. Pagsaritaan tanto reta. Ang mga noo mo na ti tao akatransaksyon ko iti pagkitaan mi a restaurant. Manang, di mo ka dinakita tin regalo kanyak na di mama abalitok a kwintas. Italangan adlaw kong awan. Balitok a kwentas? Saan ka di ang kanayon nga adda iti tenged yu day di a kwentas, sir? Idinadlaw kong awan. Naliplipata ka dinamag. Awan ka di tinakitkitam? Awan mo, sir. Ay sus, sapay nabalor day jay, saan ka day? Impaaramid pa ni mama day iti sabali a pagilyan. Adapay nagan ko ijay anak kaukit. Amangan no na idisuyo laeng, sir. Bayan nyo, padasag tumanan akitaan ijay kwarto yaw, sir. Mariribo ka na kuryo. Kuna ni Salud ang masikog ka no? Mariribukan ko na, boss. Saan ka di arumbang nga maragsakan kayo? Diyak maawatan ti bagik. Saan aragsak ti mariknak? No di kat panagdwa-dwa. Agdwa-dwa kayo? Nuda kayo ti ama? Kasta ka di, boss? Diyak nga rod maawatan. Kaslaman, diyak kayat nga agsikog ni Salud. Saan yu akayat nga agsikog? Ang kinayat yumat, tinakikaiddakan ko na, boss. Di mo kumanayunan ti pan nakariribok ko. No mabalin la ko mang ibabawit ti amin. Anya ko mangay ti ibabawi yo, boss. Ti panagsikog na, kasta ka day. Saan kayo kadi ang magagaran? Taaddan to anak yaw? Apay, makuna ka di adakasak. Taapay asa anak ang magagaran ang maadaan iti anak ka ni Salud. Apay ka di nga inayaban nak, ma'am. Diyak kaya ti kortina diti salas kan iti kwarto ni Jeff. Sukatam amin ida. Naglidam ti Maris na. Kano kasuksukat ko laeng idikalman, ma'am? Ti kunak sukatam. Saan ko adinamag no kaano tinaudi apa ng sukat mo? Ay ko, ma'am. Day tama nga minti kaya ni Sir Amaris ti Cortina. Dinamag ko ka din no anya Amaris ti kayat na? Basta sukatam. Awanan ti adupay asao. Anya ka di Amaris ti kayat yung nga isukat ka, ma'am. Jay sabong-sabungan ti kayat ko. Jay kanayon analawag ti aglawlaw. Kayat nga ta ni Sir Day ta Amaris. Amangan mo no di na kayat ta saan anaasam iti sabong-sabungan, ma'am. Insan, gumatang taman iti pregnancy test. Takitaan taman, amangan nagdadagsan ka ngagpaiso. Di mo mat ngamin kayat ti mapanagpakita iti doktor. Kasano ang mapanak agpakita iti doktor? No masikugak, katawan ba't asawak? Ngam dagita sintomas amarikrik-nam. Kat iso ti madamdamag ko amarik na ti maysa nga aginaw. Unay lakit din tikin nadaksang gasat ko. Balasangak, ngam kastoy tinapasamak kanyak. At dabasol ko insan. No paymat nga inawis ka iti daydi arabi eh. Ay, pagmadyan na timapan ka dagiti night spots ako nada. Agdadagsanak nga tangag paiso.
Sapay ko mata saan. Nagsaritaan nyo ka din ka ni Jeffrey, ti may papanitikalay sa'yo. Pagsaritaan minto ka no, tito. No mabalin ko kat iti kabiitan na panawan. Saan mi ko man nga ibay-bayag pay. Rumbang ko apagsaritaan yun, tapno malpasen. Dayta kumarod ti ibagakan kwa na. Ngam ada ka no transaksyon na iti negosyo, tito. Iso ka no pa iti umuna nga asikaswen na. Kasta ka rin? Sa bagay, kasapula na dinabaybayan na iti kakadwa iti negosyo. Larigat no mabaybayan na. Saan ka di mabalin ada kayo ti mangibagakan kwa na nga agkalay sa kamin, tito? Tungpalan na kayo mat siguro. Siya tinagdesisyon nga sawaan na ka. Ngam isumot agdesisyon no kaano ti kalay sayo. Dayta ti kinid daw na. Kasta tinagtulagan nyo, tito? Waan niya, insan, nakagatang ka ka din iti pregnancy test? Wan insan, ngam kaslawan kirid ko amang kita no agdadagsanak. Ang masapul amaamuan ta. Tapno amom ti saganaam. Anyat serbina, no di mo mat usaran dayta. Kasano nga tanong masikugak nga agpaiso. Di, aklonam ti kasta pasamak, insan. Sana bale, tadamot siya imbati ti lalaki a kwartam. Kapilitan nga iso ti aramatag, no kas pangarigan aganakak. Diya akong makatrabaho, taadanton aw-awir ko. Ay, katwan Sana bali, insan. Adda aklat ta iti likodam. Oh, amiga. Hello. Inaramin mo ka din timbaga? Wan amiga, ngampi manaw, tada ka no napataga asikaswen na maipapan iti negosyo da. Uraya masumangpat. Takidawom ti panagkalay sayo. Talagang urayag. Pinasukatakpay amin na kurtina ditoy, tapno swerte akas iti imbagam. Sa bagay, jay ka no naswerte ang maris ti Piliam. Tapno, mayato ti banang ti panagsarita yo. Isungarod ang pinasukatak dagiti kurtina. Amangan no pod no ti imbagam anaswerte, no naranyag ti maris ti aglawlaw. Uwin takunada ano kanon nalidam ti maris ti aglawlaw, nalidam mat ti pagbanagan ti saritaan. Mangnamnamaak na iti mabiit kat agkalay sa kamin, amiga. Oray siya, amiga. Mangnamnama akmat. Masikugak nga agpaiso insan. Nagbunga tinaramid na kanyag. Angam, di kan agladingit, insan. Italaang day ta aliday. Ngam inton dakkel ton ti anak mo. Ison to ti kadkadwam. Sa bagay, ay wanak to analaing. Tapno dumakkel to anasayat nga ubing ti anak ko. Kaasi kamot, insan. Ubing kapay nga agbalin nga ina. Dayta ti paglading itak insan. Awan to ti kaduak amang isa ka di ti anak ko. Isu nga itapay laeng. Urnungem ti sapul mo. Tapno di kan tuunay marigatan. Sapay ko ma. Tadinak baybay anti apo. Wen, insan. Kat, agkidawak manan iti pamakawan mo. No saan aga po kanyak? Saan ko maakasta tinagbanagam? Nasaya at tandakan, Jeffrey. Pagsaritaan yun, ti petsa ti panagkasaryo kani salon. Saan pa nga ita, papa? Adang amin nagtulagan mi iti partner ko iti negosyo. Amang ibangon kami ti sabali nga isla. Bayat na ita plano yo. Nabayag ili na plano na ita. Da kayo itan ti mangituloy. Masigurado ka nabaligi na ita plano, papa. Arugyan mi adagos. Ijay Visayas kano ti pangipatakderan mi. Bayat ijay. Taadayo pa iti kakompetisyon.
Iso nga rod nga iso pa'y tinto narmi, papa. Makauray day takalay sa. Kita man na naimbag di takotse. No, dati kwentas ko abalitok. Kaano pa yung awan, boss? Diyak na puutan no kaano. Day di agbalawak. Awan matan. Anya? Angam, namin adun alininisak ti kotse, boss. Angam awan tinakita. Mapanak ka nagiti pawn shop. Agdamagak no da naglako iti kasya kwentas. Aldamot na kaukitanagan ko ijay. Ket, anya ti aramidan nyo, numasarakan nyo, boss. Gatangag, ore mano. Pakalaglagi pakday jay ti day di mama. Impaaramid na day jay ti sabali apagilyan. Apay nga enruar mo dayta akwintas. Adda ka di planom amang ilako iti dayta? Saan kun to nga ilako daytoy insan? Daytoy lang ti may pakitak iti anak ko. No agdamag may papan iti amana. Nangina siguro dayta akwintas. Nagpintas kandakkel. Nabakad pa'y. Saan akas karina ang mapugsat? No kasano anabati ti akin kukwa. Gapo nga tata nabartag, kat inikat na, ngam dinan na ibulsa. Nalabit. Ibulsa na ko masiguro. Ngam gapo iti bartak na, di na naaramid dayta. Saan nga ta nagsubli iti hotel, anang sapul iti daytoy akwintas? Mabalinakas na. Ta saan mo't asinsinan dayta akwintas? Awan mo di kwentas, sir. Biniro ko amin asuli di ta kwarto yung ngam awan man. Sa dino nga ta tinakaidiswak iti dadya kwentas. Saan nga ta nga ijay opisina yaw, sir? Masaya nga naklaw na iti dayjay. Dayjay ti kanginaan nga insagot ni mama. Inwagsak ko pa'y idi ti abong ti katray kan inikat ko ti supot ti pungan yaw. Ngam awan mo tinakitak, sir. Sayang dayjay. Makitak pa'y nga ta. Awan mo't kano karagit ti pawn shop anapanak. Anya ka diti bagbaga ti katulong anapukaw mo? Kan kasano ana ikat di tatangad mo? Tiyak nga rodam mo no kasano. Basta idi agbalawak. Awanan iti tangad ko. Awan matanda anak kaibatsak. Saan nga ta babae mo tinakaala? Amang hanod damat sa bali a babae iti biyag mo. Babae ko nam. Kasano ko ma? Negosyo ti pakakumikumak. Amangan mo't na da babae a pagluklukwam. Babae pagluklukwan? Awan babae. Ayan nga rod ti kwintas mo. Adda ka di parikot yaw, boss. Kuna ni salod nga amangan no babae kano tinangalay ti kwintas ko. Adda nga ta posibilidad na, Goryo. Ha? Anya iti panagkunayaw, boss? Adda ka di sa bali a babae iti biyagyaw? Da kayo ti makasungbat iti dayta, boss. Iti imbaga ni salod dayjay. Nalagip ko ti babae iti hotel. Amangan no adda inlok da iti ininom na. Iswasan na nagkitakit, idi sagitan nyo. Kasano kumangay so, boss? Daytang karon ti pagsidawak. Saan ko apulos nga inatap a babae ti nakaala? Adda napasamak kada kayo. Di mo pa iam mo tinagan na? Apeng amin nga iti ayon na akwarto tinangi panam kanya gidi. Una, gaputay bagam anapintas a babae. Siniputak no sa dino tinangi pananda iti dayjay a babae. Kat ijay ma tinangi panakan ka. Kat, kaano ka di long table, amiga? Dayta ti pakasurunak. Aguray ka no, tada bangunan da negosyo. Iso ti pangpangruna na. Umuna ka di ti negosyo, sakbay ti kalay sayo? Dayta ti imbaga na. Kunak no dagdagan ti amana. Ngam ni kano Jeffrey ti mang desisyon no kaano.
Ay, kung naklakit din no agkalay sa kayon, iti ka nito ang maamuan ng adan anak yo. Ay, sabali mo, day ta Jeffrey anya. Kasano no di na mauray a dumakkel ti tiyan ko. Day tanti parikot. Masapol nga agpanunot tamanan iti sabali a pamuspusan. Tapno, makalawit mo day jay a Jeffrey. Itaman pa'y anabartak ka asim mangpet, Mr. Jeffrey Javier. Anya ti parikot mo? Kaano niya pa nang ibaga mo ni di, amasikog ka? Apay abasit pa lang tatyan mo. Agpalawag ka man. Kwan. Idi makumikom kay tinigosyom. Naragrag. Tanasakit namin tinakam ko adinak pala pakasaran. Tinumiro no akagurak kati mga ulbod kanya. Saan ka nga inulbudan? Agpaiso ti bagbaga, Jeffrey. Insan, dakkelan ti tiyan mo. Saan ka kadi amarigatan iti trabaho? Imbaga ni boss nga aglivak pa'y kano. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas nagduadua ni Jeffrey idimbaga ni Salod nga agdadagsan daytoy. Tinegosyo ti pangpangruna na ngam ti imbaga ni Salod apa nagkalaysada. Iti may sangal daw, nadlaw ni Jeffrey, nga awanan ti balitok a kwentas na. Tila nang sapsapulan na, ngam di na nasarakan. Iti sabali a bangir, dakkelan ti tiyan ni Sofia. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas a napaulwan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insan, dakkelan ti tiyan mo. Saan ka kadi amarigatan iti trabaho? Imbaga ni boss nga aglivak pa'y kano. Rumbang laang agliv ka. Tadandani ka kat nga rod aganak. Agbalinak nga ina. Ajak man laam mo no asino ti amana. Ay na, insan. Lipatamon ti ama ti anak mo. Tikit di anak mo ti ikam iti importansya. Anya pa'y ngay no di kasta insan. Mabanak iti sabalya pagilian. Una ti kapsat mo akadwaag amang imanihari iti ibangon na asang ati kumpanya ijay. Kaano kayo kani amapan papa? Dahito yan alawas. Sikat ti makamo ditoy. Na kami iti kamsat mo ti makaamumot iti negosyo ijay. Ikarikasan ko abaybay ang tintalikyo kanya ka negosyo papa. Nasayaat. Awan mo't lang ti sabali amang tawid dito no sana sika. Timat kabsat mo timang tawid iti negosyo ijay. Ikarik aparang ayat ti negosyo papa. Rumbang lang. No malugi, si kamot lang ti agrigat. Anya ti resulta ti ultrasound mo, insan? Lalaki ka no insan. Panaganak to iti Josh. Josh Javier to nga rod tinagan ti anak mo. Saan ko pa nga ipasurot ti Javier? Apelyedok to lata ti pasurot ko kankwana. Sa bagay. Kwentas lang matinakitam. Di mo sigurado no isong agpaiso ti amana. Apay nga da tinasaw ak kwentas iti katre a nagturugak. Kan
nakikaidaan ti lalaki kanyak. Win nga rod Uray ko ma, no di nakapinanawan, adi ka pa'y nakariing. Masapol na pagtulagan tayong ti kalaysata, Jeff. No mabalin la ko mga kalaysaka siksika, aramido mon. Mabalin ka di mo ti kasta? Saan ka di nga bagak adi pa'y nalpas ti ipatpatak dermi apasdak, apakaibangunan ti negosyo? Ikarim nga rod, nga inton malpas day tapasdat. Depende nito iti pasamak. Haguray ka lang, tamadanon to na ita. Apay aya ka na yun mo nga itantan. Gapo ka di ta naala mo ti kayat mo kanyak. Napanak ka di iji balayo, anapan nangalay ti bagbagam? Sikati imay dito balay anang tad. Pumanawak man langan. Agsarita tanto inton limpyo day ta utak mo. Imanawan ti saan alimpyo ti utak na. Saan ko man ngagsubsublipay dito mansyon? Apay ka di nga agluluan ni Ma'am Salud arimwar, sir. Bayam lang manang. Di na ngamin amo ti sasawan na. Saan na makaaw-awat? Baliktad ngamin ti mapaspasamak, sir. Saan kayo amap-mapan ijay balayda? Ngam isumat yung umay ditoon. Dayta siguro tinagsakitan tinakam na itay. Tadayta ti imbagak sakbaya pimanaw. Amang ano na insulto iti imbagayo, sir. Labingitek no na insulto. Ngam isumat ti pudno. Kanayon nan samot nga irengreng ti panagkasarayaw, sir. Pudno. Ngam saan ko pa'y masango? Adu pa'y nagitikayat kong aramidan. Arak dayta, saan adanom, amiga? Adoon na iti tagay mo. Masakit tinakam ko itimbaga ni Jeffrey, amiga. Anya ka diti imbaga niya, ken ka? Imbaga nakit din. Asan ka no anapan iji balay ang nangalay ti dayaw ko? Siya ka no tinapan ng tadkan kwa na? Anya? Kat, ag-give up ka din kan kuana? Sana mabalin. No kasapulan a balsag. Balsag na dya Jeffrey no dinak palay kalaysa. Kasano kumati pa ng balas mo, amiga? Orayan niya pamuspusan. Aramidak, mabalas ko lang na dya alalaki. Boss, apa makapungtot itay ni Madam Salod? Padungparan na kano tilugan, no jakpay kano ilisi iti driveway. Bayam lang. Di na mo ti sasawan ka nararamidan na. Ay, malagip ko man gayam, boss. Saan ka di ako nayo ide, ama si Kog? Ulbod da dya babae. Sungarot na surunakin ko na. Uri man saan ngagpakpakita. Angam, amangan numasuron ni Sir kada kayaw, boss. Uri taawanan dito eh. Napalan iji abroad. Kasano ngayon wag sublay? Mabayag pa'y ngagsubli. Taadda sa nga tinegosyo nga imatunan da iti kapsat ko ijay. Ay, un gayam, boss. Apay nga taadya kun makitkita ti babae ijay disco house. Amangan no turista lang na dya babae. Kaya't kamot ang makita kan makasarita. Nga jak mo't makita. Nagsakit ti tiyan ko, insan. Mabalin ka di ang kaduanak, ama pa ni di ospital. Insan. Ayan ka ditin sa ganam nga arwaten yung agina. Iti bagi ti sirop ti Katrin, san. O sige, taala. Tamapantan. Inak mangala iti pagluganan ta nga agturong iti ospital. Insan, nasakit na talagang ti tiyan ko. Ikarigatam. Rumortan. Taaguray ka basit di ta kalsada. Tainak mangibaga iti pagluganan ta. Agyaman ako na, insan. Imbag tanda ka kadwak dito'y balay. Anya nga tati kayat asawan ti tagtagainap ko. Adda nang tad kanyak iti nagpintas ako neho. Kat naragsakanak anang awat. Kuneho?
An-anon yung ngay ti kuneho, boss. Jack man mo, no apay akas dyan tinatagtagainap ko. No kumapudno ang nagsikog ni Madam Salod. Ang mga no aganak kadag ito'y abulan. Kuneho tinatagtagainap ko, saan kat nga ubing? Nangag ko nga main. Ano kano makatagtagainap kano iti dingwain? Ubing kano, tika ipapanan na. Kasano ko mga da ubing? Kuna iti ni Salud amasikog, ngam di mat di makkel ti tiyan na. Ulbod a babae. Naglungpo a lalaki ti anak mo, insan. Naggwapo si ka. Addan ijay nursery. Iyagda ka no inton madamdama dito katrem. Imbaglakit din ta nakapagpasngaya kon. Ngawan dakas anapasamak kada kami nga agina. Kinaasyan na ka ti apo. Tanasingpot ka tao. Di na baybay anti asino man ngagkamang kankwana. Sapay la kuma. Tauray agmay-may saka mangisakad kan kuana. Nasaya tulata ti masakbayan mi nga agina. Mangnamnama ka iti dayta, insan. Imbaglakit di tadaurnong mo anak kasagana nga usaran nyo, no agkasapulan kayo. Ngam no tsak pa'y makatrabaho. Mabiit maibos ti kwarta. Saan ka ka din anap-napan iti mansion da, Jeff? Saan? Ururayak nga awagan na. Ngamawan na uray ko. Rumbang asaan ka pa yung sumuko? Sayang ti kinabak nang no sumuko ka. Dayta ti makagapo, no apay asaan ko asinaan ti loko. Husto ta ko na, amiga. Oray di na kaayayatan, tabak nang mat. An-anwam ti ayat? No awan mat kinabak nang na? Ngam nagasawa kaminton, makabalas akon kankwana. Ipariknak ti iparparik na itakanyak. Rumbang laang. Saan alalaki laang timang pasakit? Kabaulan tayo mat a babae. Naimbaglakit din tanasingpot ti anak mo. Saan amangit? Sapay ko ma, tamanayon ti kinasingpat na insan. Timawid kan ka nga inana. Nasingpot ka mat. Sapay ko ma, tasaan nga rod nga umala iti kinadaksang gasat ko. Unay matan ta umala iti kinadaksang gasat. Nalabos mo't day ta nga imbagam, insan. Agpay sumat insan. Nasapa ak ana ulila. Idikwan, nagsikugak nga awanan asawa. Kasano nga tamat ti anak ko? Lalaki ti anak mo, insan. Saan nga agsikog? Da kayo ti kanayon nga agkuyog kini sir. Saan kayo kadi amapmapan ijay balay da Ma'am Salod? Saan mat? Apay ka day manang. Dumlawak ngamin. Medyo nabayag asaan nga imay dito. Madlaw-law na asan akayat ni sir. Saan ka day? Day tangarod ka. Nagturod mo't nga umay ngamin day siya babae dito. Kasano? Katpat-patib ka rin ngamin ni papa ni sir. Ngam itatanapan ni Sir ijay abroad. Maipapilit nga ta ni Sir Jeff ti kayat na. Saan tapay mo't nga mo? Amangan no agsubli ti amana. Boss, mabayag ka din ni Sir ijay abroad? Siguro. Adda ngamin negosyo na iti abroad. Amumot ni papa. Negosyo tinapatid kan kwa na. Kay isumat tinatawid mo. Napatpatag tinegosyo. Anya ti kunam? Ay... Jak na awatan timbagam Ay, kwa awan, boss. Tikunak. Imbag ka da kayo. Taada negosyo yo. Da kami. Awan negosyo may. Ikagumaam at imaadaan iti negosyo. Narigat, boss. Awan puunan. Awan pa'y padas. Amangan pa'y gidde. Nuad adda amalugay. Tapnosan masayang ti panagyan ko dito'y balay nga agaw awir iti anak ko. Ada planok nga aramidan insan. Anya ka di tinapanunot mo nga aramidan, insan?
Agla ko aksa dito'y balay. Uray basit laang. Ibagaban-bantayak dito'y. Kabayatan ti panakaw-awer ko iti anak ko. Mayat day ta na panunot mo. Naimbag taado tayo mat dito nga agkakaaruba. Imbag lang nga pagpalpalabasak iti oras ko, insan. Sana bale, tanasingpat mat ti anak ko. Wan, naimbag tadamot pagpuunam. Ti imba ti idi ti ama ni Josh iti lamiseta ako namo. Imbag tananakam ti anak mo. Uray saan mo nga itulod ije pagadalan akas iti daddo madita amasapul pa ila nga itulod da. Wan nga rod, insan. Day tamat ti yamanak, tanaturad nga ubing ti anak ko. Husto tay kunak asaan ka amarigatan iti anak mo tanasingpet. Sino? Kan ayan nga tati amana. Agkita da nga ta nga agama. Maam-amu da nga tati tunggal maysa. Ay, pasamak to timang warwar kadagiti na italimang apalimad insan. Addan to siguro panawan nga agkikita kayon to. Kasano ko ma? Katjak pa'y mat nakita ti langana. Adda nakaukit anagan na iti kwintas saan ka di? Dakkel pa'y. Kan nadnadlaw. Tadakkel ti pendant anaka ikitikitan tinagan na. Adda simmang put alugan, sir. Itaman pa'y. Lugan ni Salud day chay. Anyaman nga tanti mayan na dito eh. Saan kayo ka di amailiw kan kuana, sir? Kasoron ko, ta inulbudan nak. Imbaga na idi amasikog, oray saan mat. Anya? Imbaga na amasikog nga uray saan, sir? Imbaga na, takayan na siguro nga ikalaysak. Imbaga ata di na imbaga idi ka ni papa. Ay, sus. Pinilit na ka kumaanang ikalay sa adina oras, sir. Di pala isuda tinagkalaysa. Ikalay sa ni sir amay sa alakay, tikaskin ni Madam Salod. Adumot ti kasta. Lakay tinobyo, ket ubing mat tinobya. Nagragsak ka makisarsarita ka ni Jeffrey, si ka Maria. Anya ka diti pagsarsaritaan nyo? Ibagaman kanya? Adda kayon, ma'am? Nakita naklangaro doon, damagang paylaan. Ulitam, no anya jay kinatawaam itay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na dinggan, tituloy te serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpasngay ni Sofia, kat pinanaganan na iti Josh. Iti panaglabas ti Aldaw, dimmakal anatured, kan nasingpat ni Josh. Iti may sang Aldaw nga agsarsarita da Jeffrey kan Maria, simmangpat ni Salod. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu ita alawas ang napauluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagragsak ka mata makisarsarita ka ni Jeffrey, si ka Maria. Anya ka diti pagsarsaritaan nyo? Ibagaman kanya? Adda kayon, ma'am? Nakita naklangaro doon, damagang paylaang. Kunak, ulitam, no anya di kinatawaam itay. Ay kwa, ma'am. Diyay ngamin istorya ni sir. Adda ka no nagkalay sa senior citizen. Kan ubing pa'y abalasang. Anya ko ma.
Anya ti nakakatkatawa iti dayjay. Awam makiday, ma'am. Sige, panawan kayo pa'y. Anda ka ti ibaga mo na masapol mo, tay may ka diti mansyon. Apay kasta ti saludsod mo. Nalipatam ka din a fiancé na. Jak nalipatan. Iso nga rod adamdamagag no niya ti bagawa na masapol mo. Amo matikid-kid dawagsan ka di? Kalaysa. Apay ngamin adi ka makauray. Urayam pa'y kung maanaan-nayas ti taray ti negosyo, akay bang bangon ko. Ngamanon atawan ti relasyon ta, Jeffrey? Adak pa'y matla ditoy, sa anak matapi manaw. Anya kadi pa nati sapulam. Oh, apay ka dinagsang sangit ka asimbangpat, manipod pagadalan, anak. Kasano? Kat ko na ti kadalak. Bimta ka kano iti kawayan. Tawan kano, daddy. Apay kumabimtak ka iti kawayan, anak. Saan apod no ti sasawanda? Apay ngay nga rod. Ngawan pa'y nakita ka, daddy. Intay dya unay, taday pakitakan ka, anak. Umay ka ni dya unay. Intay dya kwarto, taday pakitakan ka. Erwar mo ti kwintas? Daytoy lang ti pakalaglagi pan ti anak ko iti ama na insan. Ha? Wow! Nagpintas a kwintas, mami. Daytoy ti kwentas ti dadim. Isuasan mo apat-pat yan ti bagbagada, abimtak kay ti kawayan, anak. Pagkwintas ko nga rod dayta, mami. Ibagak ka dagiti padak ngobing. Ako kwa ni dadik daytoy a kwintas. Pagkwentas mo, ngam saan arumbang nga ipakitam ka dagiti padam nga ubing daytoy a kwentas, anak. Ha? Apay ngay asan ko nga ipakita, mami? Saan asinsinan daytoy a kwentas, anak? Kayat ko saan ka analiday. Tada day ta naggapo iti amam a kwentas. Kamaliti inaramid mo. Apay nga ipakwintas mo iti ubing, tinangyan na akwintas. Tapno saan amasaktan tirik nana, nusutilan dagiti kaadalan na. Ang mga nuday dya akwintas ti mangisagmakkan kwa na. Imbagak matkit di, adi na ipakpakita ka dagiti pada na nga ubing. Ubing dya anak mo. No nataengan ti makakita iti kwintas, ang mga numasulisog. Kasanon, no pagaramidan da ti ubing iti madi, tapno maala dalaang ti kwintas. Saan ko na panunot dayta? Kayat ko laang matamaikat ti sakit tinakam na, iti panang sutsutil dagiti pada na nga ubing. Naimbag ta simbangpat kan anapan nagayayam, anak. Apanak lang iti sirok ti kayo, mami. Mingmingmingak ti kwintas. Kinindaw ko kan ni Jesus. Nga ipakita na kanyak ti akin kwintas iti daytoy. Ngam ibagakkan ka, asaan nga amin akid dawam kat mapatgan. Adati umno panawan kan gundaway, tapno itad na ti anyaman akid dawam kan kuana. Agurayak no kaano dayta, mami? No di na mapatgan dayta akid daw mo. Ada sa bali awagas, wano bindisyon nga itad na kan ka. Kasta ka di, mami? Urayak latta apatgan na tikid daw ko. Sana sinsinanday ta kwintas, anak. No makita ti managdakdakas, amang ano sipdutan da. Wano pagaramidan da ka iti dakas, tapno maala da. Ay, saan ko nga ipagpakita, mami? Naalam ka di ti kwintas ka ni Josh? Ay, pakaisagmakan na lakit di dayjay. Imbagaklaang ti patag ti kwentas. Isulaang ti pangipapapasan na iti iliw na iti amana. Ay, wam. Taalaang mo't laang ti kwintas.
Delikado ti ubing no adda makakita. Kumaa, no sinsinan ak kwentas. Sige, inton sumangpat. Ibagak nga alaag pa'y ti kwentas. Ta isublik to kan kwa na inton dumakkel. Rumbeng laeng. Di mulaan mo, no adda di tatidakas ti panunot na, katrabsuten na latan ti kwentas. Apay ngamin ano makita nga agsangsangit ti anak ko kat maditirik na. Nang runa no may papan iti amana. Talaga akas na, tamay sa kakat ngarod nga ina. Ngam, panunutam ko maan na imbag, ti siguridad na. Kasangay ko daytoy umay alawas. Mabalin ka di ang mapantamot agpasyar? Mabalin ka di ang mangawis ka pala iti sabali akadwang nagpasyar. Ikan kay ti kwarta. Ada 2 a plane ticket ko. Aramaten yung aktor. Adamat passport mo? Tur, sa di no apagilian? E di Singapore. 2 a plane ticket. Mabalin? O sige, umanugotak. Tigayam ko ani Ana ti kadwa nga agtur. Sige. Itad ko ken ka ti 2 a plane ticket. Apay, adi kay mawag nga umay ka. Imbag, tadyak pa'y nakapanaw. Agrub-grubo hatak ko maarumwar ita. Napatpatag to ibagakan ka, ngamday tapapanam. Ibagaman nga ron, noon niya dayta? Napatagmat lang ata, akas iti imbagam. Agtur tayo di Singapore. Ada 2 a plane ticket nga inted ni Jeffrey. Agraman kwarta nga aramatan ta. Oy, galante talaga ni Jeffrey. Agasam, takaraman akpay. Saan ka di pa nga expired ti passport mo? Saan pay? Mabalin pay. Nasayaat nga ron. Mapantanton inton umay alawas. Okay, amiga. Naragsakmat ni Ma'am Salud arimor itay bigat, sir. Itaman pa'y. Inted ko ken kuha na ti plane ticket nga usarik ko mamanang. Marengrengak ngamin iti kanayon na nga ibaga. Oh, di awanan ti aramaten niya, sir. Mabalin ko ti mga alay ti sabali. Naimbag no mapani jay. Masigurado nga agbayag jay. Medyo mabayagmat nga rod no kasta, sir. Nasaysaya at pa, no, ipa-extend na ti panagyan na ijay. Tap na awan mangrengreng kanyak. Ay, madamag ko man, sir. Awan ka di ti plano yo amang ikalay sa kenkwana. Jengarod ko na kon. No mabalin la ko maanipapan ti mangikalay sa akin ko na. Nagkarumutan ti traffic dito eh. Anya ka di ti mapaspasamag. Maladaw ako ni ti opisina. Wala namin, boss. At masimsimin to dita masungad. Sapay, ayan ti intersection ti asid na. Diyos kay. Inton maminsan, saan adito ti pangipagnami ti lugan? Natapok ngamin di tayo igit ti syudad, boss. Pero may atapok ti lugan mo pa. Ngam kastoy mat dito eh. May sa orasan nga agur-oray ta dito eh. Kaya't yung araw, ay jay to igit ti syudad ti pagnantayaw, boss. Iti asidag ti pagadalan ti elementarya. Oray sa dino ditan. Basta makadanon ta adagos iti opisina. Hello? Asino da ka day? Nalusam na ita kwarto, tadandani akong sumangpet. Ha? Sumangpad kayon, sir? Wen, yamsan mo ngay bagbaga dita sumangpet ak. Sorpresa ti sasangpet ko. Saan ko ngay bagbagakin ni Sir Jeff, sir? Di ka kadi makaw-awat. No awan ni Jeff, saka agdalos dita kwarto, tapno sorpresa ko nakmanan. Matungpal, sir. Sige, rugya nga ro dun tagdalaw sa awan da. Sige nga ronan. Yunay-unay ko asaan mo ngay bagbaga sumang petak. Okay, sir. Matungpal. Bye! Idulin ta pa'y day ta kwentas, ta mga numapukaw mo, anak. Saan ko apukpukawan, mami? Saan ko nga ipagpakita iti asino man? Alaam tumatla ang inton dumakkel ka.
Saan pa'y arumbang agkwentas ka iti kasta kapatag akwentas? Mabalin ka di? Ngayon ton bigat mo lang ang ngalaan, mami. Please. Apay ngamin. Itad kwenton malam, mami. Promise. Sige, ikarim asan mo nga ipaiga mo no ipakita iti sabali. Sapay mapan ka itay di pagadalan. Wen, mami. Promise. Ingkang aruda ni di pagadalan. Anadam ti kwentas, ha? Saan mo nga ipaigan kan ipakita iti asino man? Kayat ko jag-shopping dito sa Singapore. Ada nakita ka na pintas abag. Kayat ko dayjay. Uray siyak mat. Adamot kayat ko agatangan. Pakalaglagi pak iti kasangay mo. Nga, intornak dito Singapore. Kanayon ko makastoy. I-treat nak ni Jeffrey nga agtur. Nagasat ka, amiga. Saan akastoy kagalante ti asawag? Ay, kuripot dayjay. Nga masikuranak, tadinak matla ikalaysan. Uray di na kaikalaysan. No itid naman ti masapsapol mo. Ayos lang ta. Nataltalgadak matlaan no agkalaysa kami, amiga. Hello, Papa. Nakaawag kayo man. Kumusta kayong dita? Kastoy lata. Kanayo na makumikom iti negosyo. Ada ka di importanteng ibagayo, Papa? Agsimpa kayo kuman kani salon. Ada ka din nagtulagan nyo apa nagkalaysayo? Napan nagturi di Singapore, Papa. Jack magustuhan tinaramid na panangulbud kanyak. Apay, kasano kumangay nulbudan na kaakunam? Imbagan ang masikog nga ore saan mat. Ipapilit na ngagkalaysa kami nga ore saan pa idi analpas ti ipapaaramid ko apasdag ti negosyo. Aniya? Imbaga na ang masikog nga oray saan? Day tatipod no, Papa. Masurunak lakat nga rudkan ko na. Saan ka kadi ama pa ni di trabahom ita, insan? Jack manam mo. Kasla nadagsan ti barukong ko ita. Nagpakadak iti boss ko, ajak pa'y lamapan ita. Amangan mat no ada sakit mo, insan. Apay adi ka mapan iti doktor. Banog ko la siguro daytoy. Takanayon nga ti overtime mi. Padasak man matag-leave. Agi na ka nga rod, insan. Kasapulang mati na na. Narigat no trabaho akanayon. Wensa, insan. Kat, kumusta mo't nga iti panaglaklakom? Adumot la ka diti gumatang iti basit asari-sari store mo? Adamat basit. Saan mat nga min adak ka la sari-sari store? Boss, kapilitan nga iturong ko tilugan iti kalsada iti igit ti syudad. Traffic manen. Anyapay nga eh. Iso na lang tanatapok. Nabayag sa tapang nakasiminto ti kalsada. Hamangan no isarunudan to na ito asimintuan, boss. Barang ano sana makurakot ti pundo na. Naitakat ti parikot dito pagilian tayo, boss. Ano ti buhaya ako nada? Ah, ti Obing, kalat ang nagbalasyo. Sos, dandanain, boss. Oy, Nagkwapo nga, Obing. Ah. Abaya, kasla. Ah, dumsagak, takasaok. anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay wita alawas ang napauluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basip. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay.